postela hila ni nga sungula ku pfuleka matihlo ni vona ndlela vutomi byi simple ku ni hanya ni nga ri na mali to amukela xikwembu xi supekise xiswona ni dlhine ku xaveliwa ni ri na 15 years timpahla no phandela ni ri na 16 years jika na ti-biz job na vutomi byi nandzika ku fana na pin pop ni hlomeka hip hop ni na xivutiso un'wana na un'wana free ku hlamula ni nyimpi na xihlawuhlawu ena swi vona ni nge wini that's why loko un'wana na un'wana free ku lamula ni lava ku tiva kasi mhana me wa straight queen miliyoni rhuma mo ku famba teka ni nga tlatlambeli kumbe ndlawela boxi wa khumbe Nangumgarili pele. Mama, nangumgarili. Ai, sawa, ngom sablengo, salam ikulang ko si man. Mati mabuti sa. Ya, mana kami? Pindah di rumah kos. Oh, ya, mah. Choices Nice Music Production. Sitela Fashion. Risimu leri risimu ra Nonyana N'wanyana. Na nkuma Kasha Sami. Loko ni n'wi vutisa ku ri why a ni hlamula ku ri aku misava leyi mali misava leyi aku misava leyi Hello fulani, feel ku ri ncita na fulani I vone yini ka timesi ni nga hava a ni twisisi metse I hava nkarhi fonini na hambi 2 minutes ku wa chata to bigela u ku nge swi voni Mpondo aí no mar sang man mama denda ba ngwini ina malembe mangani wena mina ina malembe 13 wena 50,000 50 wena ke not 20 una 20 yes alo 20 yena wangansema lo 15 wa denda wena wa denda mina oh bateka mali bandla so tivana na tinhloko ta vona mara ma vona ku kwani ni hana pe na denda ri na banduko ngana na 5 rand ni hana pe nana no msech na bukwa ene swi khoma ngo to mankondo la nana pe mali ina wana mali ichayi ku penga kuna mahele kuna mahele la ka baji leri kuna mahele na kuna mahele la amon mona ngana mahele ka wona mona mtina la nya mbelela nya ya yimbelela ni ngwani